Sama akarava male maloshi uma ole fili Wai el te alu iai na o elo ali e mali ai lo manao I me alele O te whane nei a te oe. O te whamanu atu fuilo tuafe whamamau lawa. O te whamanu atu ia te oe i aso malawa. O te bibi atu fuilo tuafe whamamau lawa. God, O King, and I will bless your name forever and ever. Not just today, not just Sunday, not just Wednesday, but every day and forever and ever. Amen. We have come this morning to declare His praises, and so we pray that you would be blessed in our service. With one accord, every praise is to our God, to our God. Glory, hallelujah, is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God.
ulango laina lo pai mai o mato mato le tua. Mato whaatai lava le tua i ate oia wā mato e whanau e tumu le sema e sala i o luma. Whaatai le tua wai a apa mai o mato o langa. Atu rai mato i lunga le rie. Mato whaatai ai le tua i lau pio no lo wanga le leima lo warofa le tua i ate i mato. O oia te leo i liu o na napi o le soia tu lava e whava lava le tua. Oe lava o le a lepa ma le o meka oe o le amatanga ma le matanga o mātou o tua. Mātou te vi ia oe le nei aso kou le tua. E aso oe whakoko i o mātou gola le tua. Mātou te vi ia oe le tua le te maa le alo ma le ngana pa ia. Mātou te vi ia oe le tua. Au ao lau o lau pio. Mātou te ipo ma mātou whama o lalo ia te oe. E ipo mātou turi vai tau tau o mātou lo whaiva. Lo le lei ma lo mata o pia ia te mātou. I aso uma mātou ora ma mātou soi kua i le tua le nunga le kua le ele. Le tua mātou te whaakitai me le lei. Me siri wai koai mo i mātou o mātou tamai. Ai meise o lau whaaratanga o mātou maua ina le li ie. Mātou ke pese mātou whaakitai a te oe. O no rou le lei ma lo whama o ni no mātou tamai. Anga le lei mai le tua li le tai au. Ama taida o le mātou sauninga po le mātou mātutana tamai. E mātou te wātu i o ruma i o mātou mana oku tamai. Anga le lei lau au ouna maniparetua mani noko i ani. A pena ana iai lau whaaunga i lau au ouna le atua whaatiko ina lo lau fiatia. Lau nau nau i a te oe lo mātou tamai. Kia fua i whaalinga mamiti le atua tata iai lau ngā kwena. Ei lau ana i tuua le atua le whaalinga mo mātou i ne tau sanga lo mātou tamai. Ia mapena ana mātou loa ma mātou mauti noa. O le mātou sawa le i a te oe lo mātou tamai. Anga le lei mai whamanuia le atua. Ia mata mai ni nei tai au le atua le mātou mawhtanga. Oe o mamai le atua i ailo whamalo longa i a te tātou lo mātou tamai. Anga le lei mātou mawhtanga i tamā mātutua. Nā mātutua e maiso langa i tama mateine. Oe koe mawhai o le mātou mawhuta le nei tai au. Le atua e iogo te eo anga le lei whamanuia i a te mātou. Steini mātou whakolongo le tua la upu. Whapenau mātou whalongo le tangata poso. Whapenau whau mātou whale lunga oe lo mātou tamai. Le mwhai lawa na mātou lue pia mātou tu mau ia te oe lo mātou tamai. Mamanuia oe le tua le mātou mawhtanga le nei tai au. O no lo lawa suapa Yesu. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Waso nori ori lo loto. Waso nori ori lo loto ya Yesu. Waso
Praise the Lord. Now, may you best play out from there. Mulapa fale tu wai me. Na yende ai go fale. Ayo doktor fu mai ya cha ubele be. Ufeta lai mai ya yo ba ona. E o tele toina punyo le langs mo o to. Masa fa manana mo o to. Sili o ten. Le tua le o feta lai ya cha ma neta ya. Toi le tua punyo le lang sa atu ya toi fa maniana apa ye te lima makola le na tu te tonu ta tu te nga lue no stangata ta tu faya me uma no swapa anu bia le tua le fo neta ya ta fa maulalo le tua sa le tua lo matu tamai si le fio matu loto le tua neta ya la tangata manan fo ya si dal man hio le fo ilo le na dia e yo no mato peito wina lo yo me to mai punyo le lang sa mai familian na lo fa na lo mato ya fai mato an lo yo pa io per mato fa no lo via le tua e fiume cha kono mo ta lo ino fo io lo fa na before you fought my room online, clearly, the of family young I room like that. I'm really not my two source, yes. And I'm fought in a tile, oh, yes, my two star or the no swap for his soon. Amen and amen. Thank you.
lea pese pele. I really like it. Praise the Lord. It's a nice song for me. The word kia tui na tui. Ya ma oe ya ma. Tunu se tati no ma ora le ya oe. Tatu ainga nita ya oe. Mata mo vio le pesi. Tai le wesi timo le inga le tua. Nga bufa atasi mea uma mo e. Le ya nga bunga le. Praise the Lord. Lo patai le tua nita ya patai. Kato lalo me lalo. Le konsosa pesi. That's where Timo takan nanga nita ya. Talo fatu I tato ai marotu. Ana ole tua nita ya. Na sua whawhenenga me whitua. Miswere o whialo ne na whileo ne ngawena sua whitau. Miswere o sua na waka mara whitua. Ne kono ratu whitua. Ne ngati whileo patalo fatu ngone ala era lo whawhenau whasalau eka tu mawhitanga nita yao. Ia tu e whao neila o langi pelawis. E lope le neila o langi o le whafonga mai ai. Patalo fatu ia te oe swata manu maroi Isu Kiriso. Ia ngati whileo tatu ai malotu nita yao. E whaina asis mai nita yao. Ia di ia le rin whaina tatu whiloa I lumanu. Ai leo tuanu. Vai atu ia kuawa sa whenai no tātou.
Una winga e tawi ati tātou on tātou whatua tua I le atua ma tātou tū mau. Hei awa winga le matu sena le neita e awa meo tangata e whatua tua. Praise the Lord. Tangata e whatua tua e la lue. Tangata e whatua tua e la li e tū mau bea e nan whao tang. Pei on tātou whao rongo I le neita e awa. Pai mai le whaupa ia le li. Ona whai atua e la tupu ie. O maia, o tau whamui eina. O oema, o tangata o whamui eina. Praise the Lord. O oema, o tangata o whamui eina, e tātou ta mao le langi, o no mele leo, whaia le tua, o tātou ta ria Iesu Keriso, e a bea mo tātou wari, mo tātou whaora. Mua, ua lata le fio mai o lere. Ua lata le fio mai o lere. Rona winga, mai o la tau tū mata ia e le lani au fio ai o ia whauta poi o tangata e tō ruaro tū mai a te nātou ma ofu sina o tangata ia tangata mai le lani le pa manatu mai a te oe mau o la tau na baba aile le fio e ko Iesu le lani a penana to e fio mai koi ne la tātou te whātatari ai te mine nei Mena e leina sau le lotu I le aso ma le aso ono lo manatu e to e fio mai Iesu. A fai te mana e to e fio mai Iesu si melodi. Everybody. Ka ko le ka fakat kali ai. Praise the Lord. Ngar ka e lo ki ke e le si lo ngalim. Praise the Lord. Out five taila tua tatou tangata. Wa yai le pailonga o le tua ya te tatou. Mai o tu le mata ya e lato. Wa vea Iesu le langi ya mai wa lato fai mai o tau tangata kali la ia se ale me tau te tu baba ya e langi se ale me tau te tu baba ya e langi amene o Iesu le na wa ve na ia te tau fa ile langi fa pei ona tau ba ai fa pena foi lona to e fio mai amene Ona winga leo lo fa manatu mai ate o le aingo le tua le tai au lo te ma lo tina lo wa aingo lo tu pine lo uso le tai au to e fio mai Iesu amene mena le te laina sau le lotu le aso ma le aso e te ilo e to e fio mai Iesu amene ualata le fio mai Iesu fa na o le tua ile o se tala fa fa ngongo ya o amene Na te whai tau ina lau tu spaia, toi a pio mai Iesu. Ai whai tau fo ili mareko na e varu whai potosu ma varu. Whai mai, a wā aise e maa ia tau, ma upu ile nei tupulanga nguli lua ma le angasala. O aise e maa, ile nei tupulanga muli lua ma le angasala. Ai tatu whaftai le tua ono tatu taria Iesu Keriso. E a vemo tatu wari mo tatu whaola. Tatu te leo tue muli lua ai. Amene. Lo tātou tangata ngasalo tātou tangata wa sau sawina le toto Keriso Iesu. Le foi la tatu whamnatuina netaya. Le foi la inu ma e ai tino ma toto Iesu. Ro wha manatu mai a te oe. E toi a fio mai Iesu. E le pepelo le fion pa ia le atua. Whanau le atua. E le pepelo le tus pa ia. E toi a fio mai Iesu Keriso. Papenaon o mai mana angelu pa ia e ilona mamad malona samao ile lang ai se fata tari ati tatou ina ia tatou sawa tu umale ola fa ba ma ngai ko kelo ka ko ngai kai ai siri fa o ya e ke amene e ke alu pekele pele
O le whamanatu ia te oelo o hainga le nei tae. Ina ia e loa po whele tu te tu wai. Amen. O whele tu e te tu wai. O le tu tamatau. O le tu anga vale. Ana o le whai meele whiong pa ia le atua. E iei le taimi whapoto ai tu ese ma moe. Tu ese ma oti. Amen. A whai o tātou umai e tu tamatau. Ngā rei kūle o le ngavale. Ka ku whaftai le atua. Amen. E iei le taimi e te sele ai au whamanianga. E iei le taimi e te tū tau tasi ai o i luma o le atua. O whele e tū e te tū ai. Where do you stand? Whele ku ki ku ai. Amen. Te siri wha oi a te oe po whele tū e te tū ai. A le wha mai whai po tosu malu wha mai whapatpura ina fwoi e i ona luma nu umalava. Lono wiga e em sa moa. Nu umalava. Lona winga o tangata ola ma tangata so se ngangana e tu tu mai luma o le nofo ali o le tua. Tu ese ma moe, tu ese ma oti. Amen. A faila o e tu mau pe le tua le oti. U soe le ko fa ma losi le upo le tua mo tato. So mai le ku kam kau. Amen. Anga o le fa mele fiong pa ia le tua la tou o fa ma ruina e lo tama. E fai mo o tau tofi le malo le lang, ai le fa vai le lo lang. Wa vai la ta tau le levan ta peno o le tua ia o ma. Praise the Lord. No winga tau ona e mauti noa nei tai. Ko fele tu te tuai. A fai le ma oti lo fit fidim. Today is your day. Amen. A fai le o mauti noa, a fai ana tsau le lotu. Ai ke o maukingo. Lewo to fa manatu ia te oelo a inga le nei tai au. Ia e mauti noa le tai au nei o fete tuai. Praise the Lord. E halanga e ku esi. Ia ngolo le o sa. Amen. E lofa le tua ia te oe. E lofa le tua i tangata uma le lalolangi. Lona winga e whiloai tātou ma Yesu Keriso pāpai. O tātou o tangata ua whamuni eina le tua. Tātou te tū le tū tamtau. Amen. Kerefia ku wau ia sei tū tau ngā vale. Anga le kako ke ilo e tala le i tangata na e tale ni e lima ma lua ma tas. Praise the Lord. Mai tu ese senai e leo ma moe, tu ese se ina o ma moe oti. Ona tu wai leo ma moe lona tu tam tau au oti. Lona tu tau ngā vale. Praise the Lord. Leo o toi wha manatu ia te oelo a inga li nei tai au. A whaia leo mauti noa lau sa valinga i le nei tau sang. Ko na e te whaatawhia i lesi tu, ma lesi tu, ma lesi tu. A te tau ia te oe mau de whanau o le tua. Ona wha mauti noa i laso le nei. Ke leo i lopo kua koe whai koa e lako whafo e kuia skiangiu e oki. Ai le leilo tuia e tiangiu. A lai te ola. Amene. Le leilo tuia pe ala vefo i oi wha mai e oti. A whela ki kuai. O le fisiri nā mo tātou umalava li nekta e au. Lei asa ngā ka silau pasengi. Ai e wha maoti o mai wala aua le tua ia te oe. Wai mauti noa le tu e tu wai. Praise the Lord. Mua te salo nia mo mua whai poe fitu wa mai e ia te o tō foi popo ngā e le mawai. Ai whaatasi ma o tō pe a whaari le li o Yesu mai le langi whaatasi mana a ngelu lona maa losi i le afi e mu. Amen. Whaari mai Yesu. Ia e mauti noa le mea tātou te tu ai luma o le atua. Mai o lou manuia, saunia le atua, ai le whapaina le laulang. Matai o lusi malim whai po e sifun maliva mai, o mawai po tele on saua i leo le li, o ana au na whamasino, i ana mea na ia te ilatu. Peo no whai atu tala lea e whamanuia mai tele ia te oi mau, i le na iei tālenge lima, ma le lua martas. O seata manino namo tātou whanau o le atua le ne tai au. E iai mea le tātou te tu mai le tua tātou te ngā lulua e. Au tātou le whai.
La men tatou lo te le na e tale ne lima. Au ona le le ie mar fa maoni. Unu fale mai e fia o lo wari. Ai sea. So se mea tatou te whaia I luma le atua. E iei lo tau. Ai alu fo te whainga luenga lo ngā luenga ngā te ngalue. E lo tau e mau lo siaki. Ka pena fo le tatou tau I le tatou whaatali atu ai. I le taimi e fio mai e Yesu ke riso. E si tia le au pa ia le atua. Amene. Saule na ye taling e lua o le mea lava tas au auna le ie mar fa maoni ul fal mai e fia lo wali we va vai mai ke fungala au ia. It's beautiful. Asia ka un ka meia afkai foi ala con foi pule la ka un ka de ka mu ka le foi meia asia me ngai foi ai e ia lo tau I fa sau nia le tua mo ta mo oi ma a whaia te lau mauti noa le nei tai au. Whamanianga leo tu ina mai le tua I atu e mau. Ai le whavaina le lolang. Praise the Lord. Lona winga e tau I atu e mau. Ona e loa. Mea te tu ai. Praise the Lord. A ingo le atua le nei tai au. Tu e whamula ra mepa. So tangata e ustai. Tangata e whalongo. Tangata e ustai. Tangata e loa anga malu. So stata e whalongo I upa le atua. I le te e le upa le atua. Amen. Lei ase se silau pasene. Lei ase se silau pasene. Au tātou o tangata whinau mo le li. Wha mau lalo o tātou loto I le atua. Wha ngaina leo tātou le li. Whalongo o le tangata e sau. Na iemi I tālini e tis. Ngaka e fia poko. E kai me whaia kore whai au ia oe. Ai fia poko ai whai. E foi kemi ka ku fia poko I ka kukai ka I kulai mai. Au tangata loto maulalo. E o sta I am fai. Taftai le tua nafi. Tatu ngā luenga le sa fai. Ngā ioi a tangata Aisea. Tatu te le o sta I le ona le tua. Au sta I le nganga pa io le li. Ai o sta I le nganga pa io le tua. E te o sta I le au ona le tua. Amene. Aisea. Tātou tangata le tātou tau sinoa ne ia tātou maua le manuia le. Ne ia tātou sao atu le ola whawau lewa uma le sao nia le atua. Le sao ngā tātou te maua ila langi a maua ilo ola. Amene. Le sao ngā. Praise the Lord. Tangata e oti le taria Yesu Keriso o ke mori maua le kalia ngai ka ngaka Yesu. Amene. Anga i ka ngaka whapenga whaiwhi au e la unga e nganga le kalia ngaka le Yesu me mai o sao ne usoi. La unga le si whaiwhi au mai o le oki anga moe a le uwa sa moa su. Asea. Le te whalongo le upo le atua. Ti mai le upo le atua I ata oe mau ina ia tātou maua le ola I whavavau. La men tātou I loa tangata sa e tāle netas. Mai warunga ngā. Kangu le. Ai po whea I lau ka lengi po kangu po. Amene. Whamu lau ka lengi. La men ka koe loa le uso le. Upo le atua whameua. Kuri whafu le mea o iei whaitangi a we ma lili wawunifo. Aisea. Tangata e whaalongo wa aima mainu I mele leo ngā wenga le atua. Ai la lava e te le loto I le atua. Papena foi tātou whanau le atua. Ai ti halu le ola I whaavau. Ha maulalo. Praise the Lord. Wha maulalo lo loto I le atua. Ona whamanuia mai leo le atua I atu oi malo waina. Whiriwhiringa e whai oe tama. Whiriwhiri le ola I whaavau mo oe ma. Iau tātou lata I le laso tina. Amene. Sa uni se mea lofa le lei mo le tina. Praise the Lord. Wai o ko ngā wao, le inka mā, ia le ka ko ki ngā whare ngangai. Aru e ave whakausonga off. Amene. Ki kilo ia suru I lesi I ku. Ia ki kilo I lesi I ku. La e fo e sa whai me lesi whai whia. Praise the Lord. Wai ngai tina i o le intai to lua. Ave e se luosifu. Amene. A yes ki ngā e lesi anga songa off sau ia kia.
Amen. Batu sa me alofa mo oi pe sa. Praise the Lord. Amen. Sa wang kinga la ko anga malok. Fa na wale atua li nei tai au. Upo le atua mo oi mau. Ia tatou tu mau le ali. Walata le fiu mai o le atua. Sa uni se mea po fermena tu ai. Apena na e famlia le atua ia oe le fa vaina maua. Fa vaina le lo langi manuia i o le atua le tatou da sinio ia. Le se me fa le o ngalo tatou da tinga mo le li. Amene me umalavo tapu sa unia mai tapenga pena ia lo o langa wona le atua. Fa manuia i le atua ia oe. Praise the Lord. Sau tatou ngā lua whaatasi, tatou awe, tatou awenga I luma le atua, o ia nā te fisoasoani mai a te oe mau, I me uma tatou te mana na oe. Whanau o le atua li nei tae au, ina ia e loa ma tatou mautinoa, o Yesu lava o ia o le li o le ola. Amen. Ioannes ma lua whaipo e lua whamai, o la uma lava o ia tia o fua, ele fua, e awe seina e ia. Amen. Ele awe seina le whaifi au oe. E esa o le tua. Amen. Pe fa ile fualo. Ya oi. Amen. A le manino le po le tua. Mai o la uma ele fua e ave seina ia. A la uma e fua fa mai e teu. Amen. La me teu wai. Your Bible on not your Facebook. Or Bible. Teu wai lo langa wona le tua. Ale ke uma ke phone. Amen. Ale upula le tua le. Fai mai teu tato. Amen. Ele la ku fai au e. Keu oi. Amen. Lau te talo. Ma fai tau le upa le tua. Nai te tupu pelo o lang. Praise the Lord. Na lava tato whalunga tama. Tato musuan ngā ruenga le tua. E koe keu oi le tua. Praise the Lord. E ke maka ngō fie pe a fai teu oi le tua. A sala ini se oi le tua. Ke fiu a kau fai se mea, ke le koe mwhai se mea. Anga lau sala ese oe le atua. Amen. A sala ese o tangata. E koe whakula I mai a oe le atua. Praise the Lord. Whanau o le atua le nei tae au, whapenao tatou loa po whenmeti tuaina, whai taula upu le atua, read your Bible every day. Amen. Ele ngara sa. Amen. Aso umalo o langa. Praise the Lord. Mawala wa vanoa, whai tau le upo le tua, ta talo mo lo uso a Kersiano, oi se uso Kersiano o tau whawaiwai, ta talo iai. Amen. Lau foi nā ta talo ia te tātou I tātou tu mau pereli. Wafa fi tau le tupu mai o tātou o langa I tono tātou aina. Ta talo pere le tua. No mana tua le au auna le tua oe malo ainga. Whapenan tātou tu mau le li. Whatata atu. I le taime toi a fio mai ai Yesu. Ma tai o nasi malimfa I suma tofa mai. O tari atu o ia o whape atu. O la au uma e le to ina e lota ma o le lani. E lia ina. Mai o la au uma e le to ina e lota ma e lia. Amen. Na le winga le upulia. Kung yes. O le alo malos. E lia ia o le tua. Elia ia o le tua pe fai e te le to ina o le tua lana up malang fa lo tang Elia ia o le tua ka ku baba ia sau al mariu maleot Elia ia makua dia ile lo matua matoi amen o uie maro dau tau tua le tua te le mana o Elia ia o le tua te mana o ina e fa tupu pelo malosi ina ia fa nga ina pelo wola mo le tua malang fina ngalo te lo fa pena foi tatou fa na o le tua ni le tae te fa mu la mepa amen ma na ia le upu la stonai te fine sa fa pena ona fa fiti a Yesu fa ku Yesu le vai ai fa mai le fa ia vai a Judea Samaria fa ia tu lon to lua ai fa mai le sa tane praise the Lord ia kai mi ki fa fiki fa pena praise the Lord alo fai lo ainga praise the Lord kai minge o ka ko iai
Wow, saula bacha polo talepe ainga. Praise the Lord. Ale malosi le ainga. E malosi foi le kale sia le atua. A vai lo ainga. Vai foi nga le atua. A lau te talo ma lau te talo. E malosi le tato wai. Praise the Lord. Fa me walu tina le. Tai na i mai tangata lato nu vala watu o mai. Praise the Lord. E leo tawa na ue na le tato tama whareanga. Sua mai sea nganga mu. Whanongolongo le upo le atua. Praise the Lord. Te whangai na oe le atua. E whai tato whamaulalo. Tato mai pe le atua. Whapenau tu ina atu lo wola mo le li. I aso au ngalue sia. Ta whamalo lolo tofi e whaife au. Ona wa. O wa mia valea foile. Ma vaman matu ai. E mai le whaife au ia tia. Whamalo lolo tofi. Ia. Walu loe whapea o. Whaife au pe u whale kongu e. Lua masina tolu masinga. Lau te sau al lotu. Nau te sau al lotu. Ke whai au mea uma mo lotu. No whai atu si mato ainga. Wha maa ngalo mai to ina. Ili tā wā. Tau te talo i le atua ma. To walau le atua e maisa ua wanoa. Lima masina. O le tausanga. La lava te sau le lotu. Tinan whai mei tangata ia tau. Ike roka whaangainga oi. Wa vese lo tofi e whiwhiau. Sau al lotu. Te miuma au te sau le lotu. Maningi o loi mata. Whaangainga o au le atua a neo. Ko e vese no le seo meo neo lang. Lua le tausanga. Whamalo loe au auna lo tofi. Au te miuma au te sau e ngā ruenga leri. Me umwe whai le lotu o te saula. Tinana wha le tonu mai tangata ia te au. Whasa u mai o lato nuku ia kia. Au ki saua. Uma le lua tau sanga. Me mai whai au ia te au. A toi wha o ngalo tofi. O uloa. O e tangata was a mea tonu luma leri. Me nā lau o tua toi o tō luma nita. Lei es tangata e si lau pasene. Nā le atua lava e sau e wha e hea oe mau nita e. Whanau o le atua. Whapenau nei tu mau pele li. Te mi tatu toi o ese ai. E whio mai le li. Whet tua. A inga o le atua li nei tae au. Stau tinonga nā e tupu mai pele o loto i aso uma. Nea lava le wha malo loa o le whaiwhi au tolu tau sang. Sa unga lue pia mo wha beatu le atua. Wha ma ngalo mai atia. Me wele ua umi elo ua inga. Ma nofo pia ma tina ora hinga. Fitus fu mar fitu tau sanga sa manu nofo ai se yo o matai hao ni. Na le ia stangata se lau pasene. Ia taimi e sa pelo sa vali au le atua na tifatu la ia te oi. Praise the Lord. Panau le atua ni nei tai au. A usu maritato pese. Pai e te na mia se tar sanga po te talia fo Yesu Keriso e ve mo uri mo faola. Lo wa vanoa le nei tai au. La usu tato pese. Na o fa ngai na pe o le atua pe sa o talia Yesu Keriso. Lo wa vanoa le nei tai au tato te le watu fa mantunga nei tai au. Usu maritato pese. Tato worship team, tato tulai fatasi mai lunga fa mole. Au suma tato pese tato worship team. Tua tula vanole ya te o ne tai au. Pai te mana o mia se talo ya saulu manei ya tato te le watu le tato fa mantunga ni ne tai au.
Mafafaula va o iu por pesel nei taia. O yo leipu. Hallelujah, Lord. Pangaina o e ngaruenga leli. Pai foi te le tali aina Yesu Kristo. Tato te tu tato tasi ai lumo no pali o le tua. Tau o tato men fai pelelei peleanga. Mawalo wa banol nei taia. Pai te manao mia. Tu lo no fuanga le nei taia. La fo se mai o ia te oe. Fatu tua le tua o ia na tamalo ro ia te oe. O ia na tato fatu lai mai ia te oe. Au tato wola I lungo le nei funga ele. Pule mai oe. Thank you, Jesus. Super tato pese le nei taia le umi tato balau. Thank you, Jesus. Yo tama. Benana tu inatu ya tela to me umolo e ngalo ye le tu mo mato kai ye lo wa le tu ma familia na la fanau ni ta we fan mo longo la uku le tu ya bela uku le tu me to ina yo la tu la na ya tu ko mato familia o le tu e lo tu ni ta ya ono wa fa Yesu amen amen ta la me galo abanga tu ono ia le tua e o lo latu ai tango leo Yesu ya retu tai o fia idea o batu ya yon so pa peatu na tango ia na ai o tino le tango foi o ia le tai na batu idea ya te la to pa peatu na ia kia o jo uma iai Walo toto rene o toto fene fu vai mo family na mo o to na tansa e ai pero wana le tua o te fai atu fo I atu o tona o te nei lava le nei wena fu o le nei vini se ia
o mai aso ko inoi e wen ko patas mai e au soe e o to mau tia ka tu so men yo vai no mato tua ni nei tai mato fa sama ile tua e lo tino malo tot te taulanga le tua na saunia mo mato e maliu fa lava au lungo sa taulo no i mato fa na un sal le li e le o mato fa na trina lo tino lo toto ni nei tai le li e fa mama ina i mato sauina i mato ya vea lo mato fa na trina lo maliu tingale tu i lungo sa taulo na ya vea le ma mesi sili o mato loto le tu ai a mato sauni ai feinu le nita ya lo tino mo to a muia e jonga cha kono ta oino lo tino mo to le nita ya tu ole li nei se o fa amen tatu toriale Niele, retom de vene de parte mais tarifitas, na solicitato presse tatuado.
Tato tunai patas mai luma, mole tato patas na reto, mai wena detail, tunai mai. O koi no moa mai le ri meno tingati atu to. Ela o pot falata i nai le ri o Yesu. E ia tanwai le areto. O ia whaatai. Ia to toke o whapea. O tino le le o to toki mo to. Ia to kaile nei mem whamutunga i atea. Le swafo le atua tamā. E alo mare angampa ia. Tatu taria fatasi fatusa. A reto le nei tae tino tatu rio Yesu Kerisu. Tatu taria fatasi, tatu taria. Mona latu ai, esi tire kumaripu mo kape atu, e pule nei o pegi fo reo totu, i o to pagare nei mea pamutunga i acha, i asu uma tau te peini mai. Tatu taria fatasi, fatusa, toto tatu rio Yesu Kerisu, tatu taria. Aveva fatto la tua vita e out. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Those who may start to fresh it, that from of it, fantastic, that will be in and data out. Hallelujah, Jesus.
popo yaso le mato wala le mato fata yaile tu e lo io mato fanno tuino lo tino ma lo toto in Italia mato che di io o e dei sei ore fa va da amen amen wala mai ka tu fa sai Thank you for tuning in. We pray that God's words will be a blessing to you today, to equip, empower, encourage you as you go through the spiritual journey that He has for us in this time and in this season. We know that God's word is always alive and it will always be just right for the time or the season that you are in. So anytime God's word is open, we respect it with all reverence because we know that every word in the scripture is God inspired to help correct, train, reproof us, and make sure that we are workers that are ready and well for the kingdom of God. I have to tell you that too. God bless you. We'll see you again next week, 10:30, same time. But thank you for tuning in this morning. Amen.